tapu fo e mo mia iso mātou natu. O le vaenga I puia I a tau tātou tangata o ngai a fo I tātou malo. E nai mei o te fia tala noa pe on tau o mai ai usi. O le tofinga le o le aki e pekopō o le wa o na talia. E ale la ua whatisila lo ia ua uma o na whaile tofinga I Roma. O le whewhi au o le aso o ma le sai e mamua e a matairinga. E a le whianga le aki e pekopō sa whaasalo inatu I le aso nafi. O le tuainga le o Don Bosco. Ia. O lewa na ona tō whaakonga le whasaluina mai tai au ni o whiunga ia Moses. Mauna angawha. Ua tātou whaanolongo I le tele o tō whinga le karesia sa ia umia. E te tonu lava o le tuainga le o Don Bosco. O le whewhiau na ia tau la mua whatuina o I tuainga whewhiau le te tonu le karesia katoliko. Rifa lona lana tautua I le whatuina o mea o ai tama whanau atunu uma iai le tuainga le nei I mo meo mtata ese e peo palama I sinia Kavale ea o whaipusa aisa ia maisia mau matata ese. O se awala sosoni ai le whanaua o I ainga matitiwa. O le tulangalana o le tuainga le nei mai o le hao tito manatu. O se tofinga mauruma le o iai ia le tuainga le tonu Samoa o le tofia o se whaiwhi au vea mwhaurunga o le karesia I Samoa nei o le aki e pekopō. Longa winga ko ngai skepua e o vele ma katinale. Walau loa ia Mosese tonu o le karesia katoliko. O se tangata o se whewhi au launga tene. E rifai I le whamarie o ana launga. Pe na te whaongai no tele meo tala marie e moli ai I le whiau mai le tusi o le aso, male aso. Ia mai tātou te mamlama le iau. O so stata e nianga maria whapea. E whiwhia tele iai to tele. E whapena la le whiwhiau lea. Whiwhia tele iai to tele. O tangata le kalesia. O ia na whaururu iai Don Bosco I nei. E tau whainga le aonga fo le ia la fua. Ia ma le aonga le Isawai. O lo whatu sale la longa. Su eka sanga mai fo I malo. O le aonga pare mia. Ia ma mawai le
su e kalna o fatu wai le kolisi le a Don Bosco mo whanau o mo tu salafai. Ia, ona whapena fo i lea na ane le avanoa, ia le avanoa le ane ia Don Bosco i le ekalesia e whakasa. Ia whapena fo i le metutisi. Ia ma le ekalesia le a sofitu. Le vai na fo i lea tutotasi. Na fo la iai le nato falterina. Ia mo tangata fo i le ekalesia e salafai. Ia nato fo i mata upu wha le tapuima. Ia, le laua a vene Moses. Whaururunga le ekalesia ia atonu o le o te mao an tatou mawole sporklame e le temi fo i e tonu mai ai ma whelua e ma tangata le ekalesia mwhaifi au. Ia mo whai ai tūranga māsani o le whelua inga o le ekalesia ia mare ratu te fōu ua whiwhia. Ia, o le whai mo ia mea ia whamia le tua e le whionga ia Mosese a ki e piku pō ia ma tūte fōi o le a whenga iai. O le sofo i o lo whanga solo i pēr